Аԥсны атәылахьчара аминистрра акоманда-штаб аҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа ашықәс алагамҭазы еиқәдыршәо аплан инақәыршәаны имҩаԥыргоит. Хымш ирылагӡаны Очамчыра араион аҿы арезерв аруаа еизыргон, ашәҟәы иҭаргалон араион арратә комиссариат абзоурала, анаҩс зегь халеит Ҵабалтәи арратә ҽазыҟаҵарҭахь. Аҽазыҟаҵарақәа ирылахәыз иреилдыркааит инагӡатәны рҿаԥхьа ишьҭаз адҵақәа, нас арҵарҭатә ҭыԥқәа рҟны еиҭардырбеит абџьар ахархәашьа ахы ацәҟьара иақәшәарц азы ишхыстәу. Уаанӡа артиллериатә арра гәыԥ аруаа абзырбзанқәеи аминаршәгақәеи ҿыцны ишьақәдыргылон, дара аҽазыҟаҵарахьы ихалахьан заа. Аҽазыҟаҵарақәа рлегенда инақәыршәаны аӷа ажәылара далагеит ашьхантәи. Дара гәазҭаз аԥсуа ԥшыхәцәа рыдҵала ахысра иалагеит аминаршәгақәеи абзырбзанқәеи. Урҭ ирылшеит абнараҿы аӷа ируаа рыԥсаҟьара. Уи ашьҭахь ижәылеит аршьаҟауаа, дара хысуан автоматқәеи апулемиотқәеи аминаршәгақәеи егьырҭ абџьар хкқәеи рыла. Абасала ижәылоз аӷа даанкылан, аҽазыҟаҵарақәа анхыркәшаха анаҩс, Аԥсны атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа иҭабуп ҳәа реиҳәеит урҭ ирылахәыз зегьы. Аԥхьа инаркны ҭабуп идуӡӡан ҳәа шәасҳәоит, шәара шәахьалахәыз иахьа, абри имҩаԥаҳгаз. Џьабаа дуӡӡа збахьоу шәоуп, изхызгаз шәоуп. Ара избо зегьы аибашьраан зхы мҩаԥызго, Славик Кәычыбериа аԥхьа днаргылан, аҷкәынцәа ирацәоуп, ара Кәыкәсқьи Славагьы аҷкәынцәа. Џьабаа дуӡӡа збахьоу аҷкәынцәа. Еиҭахгьы иахьақәгылоу Џьумбер зықәгылоу. Ҭабуп ҳәа шәасҳәоит ҽазнык. Аҽазыҟаҵарақәа раан зҽалзкааз иранашьан атәылахьчара аминистрра 25 шықәса ахыҵра иазкыз амедали аҳаҭыртә шәҟәқәеи. Уажәтәи акоманда-штаб ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара напхгара азиуан атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ аинрал-полковник Владимир Ануа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.